Dom Virgílio husu ba sarani sira atu aproveita tempu halo reflesaun forte iha loron nasionál erói ba sira-nia sakrifísiu. Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, hato'o mensajen ne'e liga ho loron nasionál erói ne'ebé monu iha loron 31 fulan Dezembru. Tanba ne'e Dom Virgílio konvida ema hotu atu aproveita tempu atu halo reflesaun, hodi reflete ba erói sira-nia sakrifísiu, sira fó an ba mate ba rai ida-ne'e, atu hetan liberdade, pás no tau aas interese povu no nasaun nian, liu buat hotu. Husu mós ba sarani sira atu halo orasaun ba erói sira, atu sira-nia klamar bele hetan grasa lalehan nian. Aleinde ne'e, halo orasaun mós ba sira ne'ebé sei moris, atu Maromak haraik nafatin sabedoria matenek lalehan, atu sai ezemplu ba nasaun, no reza mós ba joven sira, atu tane an sakrifísiu no dedikasaun erói sira nian. 31 de dezembro, ita hanoin kona-ba loron ikus 2025. Dia 1 de janeiro, primeiro dia do ano, ita hanoin kona-ba Loron Mundiál da Paz. Ne'ebé iha dia, loron ida ne'ebé ita selebra ita-nia loron erói sira nian, iha loos loron ikus tinan ninian. Ida-ne'e konvida ita hotu, uluk nanain, erói sira-ne'e ita hotu hatene, konvida ita hotu atu aproveita tempu forte ida-ne'e ba ita-nia reflesaun. Konvida ita hotu atu reflete, haree ba ita-nia erói sira-ne'e nu'udar modelu ba ita. Ba sira-nia sakrifísiu, ba sira-nia haluha an, sira-nia fó an ba rai ida-ne'e hodi haluha buat hotu-hotu. Maibé hanoin de'it buat ida. Atu iha ita-nia rain, iha liberdade, iha pás, interese povu no nasaun aas liu buat hotu-hotu. Tan ne'e hanoin selebra loron erói ninian. Ita reza ba sira ne'ebé Na'i Maromak bolu ona, atu sira bele hetan duni fatin ne'ebé sira hein iha rai ida-ne'e atu moris iha Maromak ninia sorin kuanan, hetan nafatin grasa lalehan ninian. Ba sira ne'ebé sei moris, atu Na'i Maromak haraik nafatin ba sira sabedoria matenek lalehan no matenek rai ninian atu kontinua lori, sai nafatin ezemplu ba ita-nia rain. Ita reza atu jovens timoroan hotu-hotu tane aas nafatin sakrifísiu no dedikasaun ita-nia erói sira ninian. Ida-ne'e mak ita bele garante nafatin hodi fó kontinua nafatin buat ne'ebé sira luta no husik hela ba ita. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.